Ma tā upo se fulufā, o le mamalu o Tavita, ma lona manu malo ia Filistia. Ua auina mai e Hiramo le tupoturo le savali ia Tavita. Ua watu fo ila awo arasi, matufunga atifale, matufunga. Ina ia whaia i se fale mona. Ona iloa i le Tavita ua whatu mawina o ia Jehova, e whai matupu ia Israelu. Awa ua wha amawalunga inalo na malo o nolona nu o Israelu. Ua toe whaisi a vā Tavita Jerusalema, ma ua toe whanau atali i mawhawhine o Tavita. O ingone i o whanau e na whanau ia te ia Jerusalema, o Samoa, ma Sopapa, ma Natano, ma Solomona, ma Ivara, ma Elisua, ma Elefaleta, ma Nokaa, ma Nefeku, ma Iafia, o Elisama, ma Peliata, ma Elifaleta. Ua whaalongo Filistia ua whaawina Tavita whai matupu ia Israelu uma. Ono ae leo Filistia uma sa ili ia Tavita. Walangona fo i Tavita, o nā luatu wai lea ia te ilatou. Ua atu fo i Filistia, ma ua salalau ilatou i le vanu o Sarafa. Ona fesile atu leo Tavita i le atua, ua whape atu. O te alua e ea e tau ma Filistia. Pe te tuina mai i latou i lo ulima. Ona whapea mai e leo Jehova ia te ia. I nā alua e ia. A wau te tuina atu i latou i lo ulima. Ua latou o antu i pa ala Farisa. Ona whawhasi leo Tavita ia te i latou i lea mea. Ona whapea mai e leo Tavita. Ua o Sofia e lea tua i lo ulimo i latou e whaia u mawhili. E peo na oso mai o le vai. O le mele ua latou whaingoa i lea mea. O pa ala Farisa. Ua latou tu la foai o latou watua i lea mea. Ua whai atu ai Tavita. O na latou susunu ina i lea i le afi. Ua toe whaapotopoto foi Filistia ma salalau i latou i le vanu. Ua toe whisili atu Tavita i lea tua. Ona whapea mai ei leo lea tua ia te ia. Aua e te mulimuli atu ia te i latou. Ie whata amilo ia te i latou. Ma e alu atu ia te i latou i talaane o la au peka. A e whaalongolongo. I le pāu o le savali mai tumutumu o la au peka. Ona e alu atu i le tau le taua. Awa ua mua atu le tua i oulu mai fasi i le tu taua Filistia. Ona whaia le Tavita, e peora whetalai mai ai o le atua i a te ia. Ua latou fasia le tu taua Filistia, e a fua i kipeona, e o atu i Kasera. Ua o antu le longo Tavita inu uma. Ua tu foi e Jehova inu uma, ia mata tau i a te ia.